Ou te fiafia lava i lenei itula o le aso Samoa e lou atunuu pele ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe. E le gata i totonu o Samoa, ia a o fafo mai o le atunuu pele o oe Samoa e. Ioe. Lele o lo o faapea ona aitaumalele ai ma alalatai ai, ia ma papaaao ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ona o sailiga malo, sailiga manuia, tulaga e pei ona i ai ia lenei foi soifuaga Samoa e, ia, e le gata i le atinaeina o aiga, ia, aemaise o alo ma fanau ia faapena ona maua le lumanai manuia i tulaga o aoaoga. Ioe. E avea ai lenei itula o le Aso Paia o le Atua ma lenei taeao liugalua Samoa e lou atunuu pele, ia ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu. Ioe. E ioe ma ou talitonu Samoa e, ia o lo o faapena ona maualuga pea le aoina o le masina i le soifua folau o oe lou atunuu e pele i lou loto. Ioe. I lenei la itula liugalua o le tatou mafutaga ma lenei aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua ia ma lou ola faatauvaa. E ao lava ona tatou momoli lapalapa o Malo i Fogaa. Ioe, momoli le viiga i le Atua. Aua foi ua ia toe aumaia ia lou soifua ia ma le ola faatauvaa o la outou auauna e ala i le tatou feiloaiga ma le tatou mafutaga faifaipea. Ioe. O le Aso Tofi lenei o i totonu o le atunuu nei e pei ona ou i ai Samoa ma lau faafogafogaaga. Ma o le aso 30 lenei o lenei masina o Setema i le tausaga e 2021. Ioe. I ai le talitonuga, ia, o lo o faapena ona sologa lelei foi i tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga o lenei masina i galuega fai ma tiute fai o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ioe. O se fiafiaga i lou loto Samoa e, ina ua maua foi avanoa e faapena ona toe logologo puialii ai ia le paia ma le mamalu o oe ma lau tapuaiga Samoa i totonu o maota ma laoa. Ia, ua lava ia le tatou polokalame e faifaipea faatamapaua ae le polago. Ioe. Ou te faatalofa atu ai i tuaa sinasina o si o tatou atunuu. O lo o fai pea faiva o le taputapuai, ioe, po o le fala maula le mulila i totonu maota ma laoa tapuaia ia le alofaiva o tama fanau ma alo o Samoa i so o se tiute ma so o se galuega o lo o faapena ona feagai ai i lenei aso. A, faamalo faafetai. Faafetai ia te outou tuaa ma matua i la outou galuega fai o le tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao, aua le tapuaiga mamana o lo outou faia. Ioe. E fiafia foi lou loto Samoa e ou te faatalofa atu i le paia o le aiga Sa Levi, e ui lava ina eseese fatafaitaulaga, eseese talitonuga faale-Ekalesia o lo o faapena ona auai le mamalu o le tatou atunuu aemaise o le finagalo paia o le tatou Tama o i le lagi, ae o le upu tautino, e tasi lava lo tatou Atua o lele o lo o faapea ona tatou taufai ifo i ai, ia ma tatou tapuai i ai, ia aua ia le manuia o tatou tagata. Faatalofa ma ofo alofa atu ai i le aiga Sa Levi, malo faafetai i la outou galuega fai o le tatalo aua le soifua faaleagaga o Samoa ma le ola faaleagaga o la outou auauna i lea aso ma lea aso ma lea aso, ou te faatalofa atu. Ia, le lautele o paaga, o uo ma e masani, ioe, aemaise le aiga o Papalii i so o se itu o le lalolagi o lea o lo o faapea ona e mafuta mai ai, Ou te fiafia i lenei itula o le taeao liugalua, ia, ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu. Ioe. O a mai outou i lenei itula o le aso? O a mai lau sailiga malo i lenei aso Samoa i so o se atunuu o lo o faapea ona e nopiai ai ma e alalatai ai ona o sailiga manuia? Ou te talitonu, ia, o lo o faapena ona sologa lelei pea ia tulaga uma o faiva ma tiute o lo o feagai ai ia le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe. Ia, ou te faatalofa ma ou toe ofo alofa, ofo alofa atu, ia, i lo outou paia ma lo outou mamalu. Samoa i le tatou polokalame i lenei aso e pei ona ou taua i le aso Lua, ia le auga ma le faamoemoe ua agai ai ia le auaunaga ma motugaafa o motugamanatu faatamapaua ae le polagoa. Se lelei ona se i o tatou aumaia ia toa, toa manumanu sa o latou finauina ia upufai o Malo ma lo tatou atunuu e pei ona tulai mai ai ia le tafaigamalo lele ua see nei lo latou sa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia. Pei lava ona tatala nei polokalame, ia sa ou tuualaga ma ou tufono e momoli lo outou finagalo o le faamalo ma le faafetai i lana Afioga i le Sao na Faapito, le Afioga i le Tamaitai Palemia, le uluai tausala o Samoa ua tulai mai e avea ma Palemia o le ta atunuu aemaise o le Pasefika, lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. E le toe tau faailoina i se faamatalaga Papalii i outou finagalo o Samoa e, auā ou te ioe ma ou talitonu o outou finagalo ia. Ia, lea la ua tulai mai ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia e taitaia le sa o le ta atunuu ma le ta faigamalo i lenei paeaiga e pei ona i ai le paeaiga 17, a, ia, momoli lava le agaga o le faafetai. Ua uma foi ona molimoli so tatou lagona i le susuga i le Laauli ia le Malietoa, ioe, le o lo o avea ma Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o ia o le Minisita o Galuega, Faatoaga, ia, ma Faigafaiva. Ioe, ua uma ona momoli i ai so tatou lagona i tulaga e pei ona i ai ia lo laua foi taumafai mai, aemaise o le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Samoa e, i le aso Lua Samoa e ma lau faafogafogaaga, sa faapena foi ona ou talanoa ai, ioe, i le afioga ia Olo Fiti Vaai ma tulaga foi o lona foi finafinau mai, ioe, i tulaga e pei ona agai mai ai ia lea foi toa manumanu o le atunuu ua upufai o le ta Malo, ia, ua manino i lau tapuaiga ma lau silafaga Samoa, ia lea foi toa o le atunuu i upufai o le ta Malo. Ioe. Ae o le ta polokalame Samoa e i lenei taeao liugalua ma le ta mafutaga, a, o le agai se tatou faamatalaga. Ioe. I le Minisita o Leipa, ia, ma alagamanuia o le tatou atunuu, aemaise foi o tulaga o eleele ma fanua. Ia, le afioga i le Faumuina, ia, po o le tofa ia Leatinuu, ioe, Wayne Fong, ioe, o lea ua tulai mai ma avea ma Minisita i lea foi Matagaluega, ia, i totonu o le faigamalo a lana afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe. Ou te talitonu la Samoa e ma lau faafogafoga aemaise le paia ma le mamalu o le itumalo o Faleata numera 2A, amuia lo outou sui usufono o lea ua talanoa i ai le tamapaua ae le polago. Ioe, ma o le upu tautino lena. Ma e ao ai la, afai e te faafogafoga i lenei foi talanoaga ma le tatou mafutaga aemaise le tatou faletofu, se tufa, ioe, toaga e tufa atu ia tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame, ia, ae agalelei tele ia Papalii, subscribe pe share tulaga e i ai le tatou video ia ma le tatou mafutaga. Pau lava lea o le manaoga o le tamapaua ae le pola ina ia faapea ona tumau ai pea ia le tatou mafutaga mafanafana, ia aemaise le galuega fai a la outou auauna, Ia, e tautua ai oe Samoa lou atunuu pele. Ioe. O le a oo mai se taimi oo le tatou faamatalaga i tulaga e pei ona i ai ia lana Afioga i le alii Minisita, ia, e pei ona faaautu ai ia le ta polokalame i le Aso Tofi lenei Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. Manatua foi o le autu o le lauga faatamapaua ae le polago e pei ona ou tuuina atu. A taua ai e lana Afioga i le Faumuina po o le fetalaiga ia Leatinuu i totonu o le Maota Fono, e le o au o se matuamoa, ioe, o au o le toa vivini. O upu ia sa faapea ona saasaa i ai le Afioga i le Tupufia o tulai mai i lona suafa o le Faumuina i le Paeaiga 16 i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe, i le Paeaiga se i mavae atu nei, aemaise ia le tausaga na se i mavae atu nei, na ia tali ai, na ia tali ai ina ua faapena ona osofaia e le gata i le i le o lo o taitai a le HRPP sa avea ma Palemia le Susuga ia Tuilaepa, ia aemaise foi o le Fofoga Fetalai i ia foi a felafolafoaiga i totonu o le Maota. Ioe, na saasaa ai le Afioga ia Faumuina ma ia tautino i le Maota aemaise o lana Afioga i le Fofoga Fetalai, a, e leai e le o au o se matuamoa, ioe, o, o au o le toa vivini, ma o lou toa foi, o lea e vivini i totonu o le Palemene. Ioe, o tulaga la e pei e, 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 e faaataata lafoga i lau faafogafoga tapuai Samoa e ma le tatou maitau. Ae o le auga o aute o lagona faatamapaua ae le polago o se lafoga ua faapena ona faataunuuina, o se moemitiga ua taunuu i lagona foi. Ia, o lea foi sui a faipule a o tulai mai i lena paeaiga seia oo mai i le paeaiga 17, o le a le tali? Lea ua taunuu. Ioe. O le auga la lena ma le autu o le ta mafutaga ma le ta polokalame i lenei aso, a, o le a se i faatepa oe Samoa i le eseesega o le sa tulai mai i le Matagaluega lea a le Malo, le Afioga ia Lautafi a Purcell i lena foi nofoaiga ua mavae atu, ia ma le tulai mai o le fetalaiga ia Leatinuu, ia po o le Afioga i le Faumuina Wayne Ford. Ia, o le a oo la i ai ia le faamatalaga a le tatou polokalame i lena tulaga i le taimi mulimuli mai. Ioe. Ae Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, e pei lava ona i ai i le aso ananafi, ona o le tatou polokalame o le Aso Tofi lenei, ae tau ia ina ou toe faatepa oe Samoa i le aso 29 o le masina lenei. Ioe. Sa faapena ona toe manatuaina ai tulaga e pei ona i ai ia le tulai mai o se faalavelave faalenatura i totonu o lo tatou atunuu, ia le tsunami i Samoa. Ioe. 143 ia soifua sa faapena ona maumau ai le soifua o tatou tagata e manatua pea. Ioe. E manatua pea, e tagi pea ia le fatu ma le eleele o lagona i tulaga o lea foi a mala faanatura e pei ona oo i totonu o si o tatou atunuu. Ae manatua oe Samoa e, o le tasi lenei o mataupu sa faapena ona luga lalo i ai lagona o le atunuu. Ioe, mafua i se a? Aua foi e latalata i le 300 miliona tala ia le maau ma le milumilusia e le gata o atunuu sa faapena ona agalelei atu iā Samoa ina ua tulai mai le tsunami i totonu o le ta atunuu i le aso 29 o le masina lenei 2009. A, a o oe le Samoa, Ioe, a o oe le Samoa, ma au foi le Samoa e ui ina tatou mafatia, ioe, i faanoanoaga o, o fatu ua faapena ona taei i tulaga o le agaga alofa, le momomo o le loto i tulaga e pei ona tulai mai, aemaise o lau foai. Ioe. Ma e oo mai i le taimi nei Samoa, o le tasi lea mataupu tele i lou talitonuga ma lau tapuaiga, ona e leai se faamalamalamaga lelei a le faigamalo lele ua latou agaia nei le Malo i le susuga i le Tuilaepa ma i latou i lea foi vaitau, na latou faamalamalamaina ai ia tulaga o lea tupe tele sa agalelei atu ai atunuu i fafo, aemaise o le maau ma le milomilosia o oe le Samoa alofa. Ioe. Ia, o le tala lava e masani ona faalogo i ai la outou auauna, a segae, se soia tatou talanoa i ia mea ua tuanai. Mo au, e sese Samoa. O i latou o lo o faapena ona aumaia ni o latou lagona faapea i le taumafai atu a la outou auauna lenei, leai e sese. E ao ona tatou faamanatu pea, aua foi o tulaga e ao ona faamalamalamaina, aemaise e oo mai Samoa e i le aso lenei i le tele o aiga sa faapena ona aafia le soifua o latou tagata, amata mai lava i matua seia oo i fanau, a o la lava e le i oo i ai le vai i le mea ua agai ma nonofo i ai. O la lava e le i oo i ai le eletise i le mea o lo o faapea ona nonofo ai. Ioe. O tulaga foi i maota ma lao ma fale sa faapena ona toe taumafai e atinaeina ai o latou aiga, a o le latou lava taumafai, ae ao ona tatou fesiligia le amiotonu o mea nei o faigamalo. Ioe. O ai le faigamalo sa tulai mai i lea vaitaimi? He HRPP. Ma e ao la ona tatou fesiligia Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. Ioe. O le aso ananafi Samoa e ua uma ona aumai ai foi le faamalamalamaga a le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa i lana Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma faamalamalamaina ai ia tulaga e pei ona fevesiai ai ia lagona o le tatou atunuu ona o le a? Ona o le faamasinoga. Le loma lea e pei ona ou taua Samoa ma lau faafogafogaaga, o lo o tu le loma. Ia, o lo o tu le loma i le Malo o Samoa e mafua mai ona o moliaga e pei ona molia ai ia le susuga i le Tuilaepa, atoa ai ma nisi o lana Vaega Faaupufai, aafia ai ma le sa avea ma Loia Sili o le ta Malo, ae a le Failautusi o le Fono. Ioe. O lea la ua aumai le faamalamalama manino a lana Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, leai o lea tatou te e mautinoa, e le mafai, e le mafai lava e tusa ma fetusiaiga ma feupuaiga ua faapena ona salalau i fesootaiga faaneionapo, leai. O le mataupu ua i lima o le Faamasinoga. Ma o le mafuaaga lea ua ala ai ona aapa mai ia le Faamasinoga mamalu o Samoa, lea e i ai palagi e toalima, toeaiina e malaga atu i Niu Sila, ia o latou lena o lea la latou faatinoa ia tulaga e pei ona i ai ia ia foi faamasinoga mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Ioe. O se tulaga e ao ona faataunuu, e ao lava ona saili i le amiotonu, aua foi ia, o le manulauti lea a le Tamaitai Palemia. Ioe. Aemaise le vaega o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a? O le Tulafono. Ioe. O le Tulafono e i ai le sao, o le Tulafono foi e i ai le sese. Ae manatua Samoa, seiloga lava e aumai le faaiuga a le Faamasinoga ona faatoa tausi, ta, ona tausalaina loa lea o le o lo o faapena ona molia. Ioe, ia, tatou te tulituli ma tanauina pea lea tulaga o le mataupu, ia, i la outou tapuaiga, ia, aemaise foi o le savaliga e pei ona tatou i ai le tatou polokalame. O se tasi o e pei ona i ai le aso ananafi ma lenei aso i le matau atu i totonu o le tatou atunuu Samoa e, ia, o se tulaga faafiafia loto foi i la outou auauna, ma ou te ioe ma ou talitonu Samoa e faapena foi i ou soutou finagalo i tulaga e pei ona molimauina ai ia le faatauaina o le sao o faiaoga i totonu o le tatou atunuu. Ioe. Ma e, e le mafai ona faagaloina ia le matafaioi aemaise foi o le gapatia i susuga i alii ma tamaitai faiaoga i le tulaga o le aoaoina. Ioe, i lenei vaitau o alo ma fanau ia, aua le lumanai manuia, aua foi o le ki lea o mea uma i so o se faigamalo faatemokarasi, ia ola popoto ona tagata, ia atamamai ona tagata, aua foi o latou e toe tulai mai i lea taimi, i lea vaitau, i lea foi vaitausaga, aua lava ia le taitaiina, ia, o so o se atunuu, ia ma ona faigamalo. Ia, mea la lea, ia, tauina tatou momoli faamanuiaga ma moomooga alofa i so o se faiaoga i tulaga e pei ona i ai ia lenei aso taua mo i latou, ia ae manatua ai foi ia nisi o faiaoga o toa manumanu sa faapena ona aoaoina lo outou soifua, ia aemaise foi ia le ola taumafai o la outou auauna. Ioe. Ma ou te manatua ai se tasi foi o faiaoga, o uluai faiaoga i lou faatauvaa, ia, ia le susuga ia Faletolu Talai mai le afioaga o Fasitoo-uta. Ioe. E le mafai ona galo i lou mafaufau lea foi tama i lana foi tuumusu. Ioe. I tulaga o le aoaoina, amata mai lava i le ola aoaoina ae i tulaga lua, ia, e manatua pea ia ia Faletolu ua fai lagi ia lana folauga. Ioe. Ou te manatuaina foi ia le susuga ia Fiamalua Paagamalie o se tasi foi sa avea ma pule aoga i totonu o le aoga itumalo o si ou itumalo sa faapena ona i ai. Ioe, e ui lava ina o se tagata sauā, ioe, o se tagata e malie ou te nofo ma ou toe faasoa i ai ou mafaufauga i lea foi vaitau ona o le sauā tele o lea foi pule aoga, a, ae na lelei le sasa. O le uiga o le faamatalaga a Papalii i le sasa a lea foi pule aoga ou te manatua pea Samoa, a, ua le mafai ai e Papalii ona ia sasa i lana fanau. Ioe. Ua le mafai ai e Papalii ona ia tuu se tā po o se isi lava tulaga, ioe, i si ona toalua. O se Tulafono e sa ia te au ma o le upu tautino lena. Ioe. E aoga la le sasa na sasa ai au e lea foi pule aoga i lona vaitau, a, e faamanatu mai ai, sole, o se mea sese tele sa e faia. Ae na aoga. Ae na aoga e tusa ma lau faafogafogaaga. Ioe. Toatele nisi o i tatou Samoa e sa faapena ona mafuta ma aoaoina foi e se tasi o toa, ioe, ia le susuga ia Milavili, ioe, ia tasi lea pule aoga i lou foi ola taumafai ae i tulaga o aoaoga Samoa e ma lau faafogafogaaga. Ioe, o le toeaina e malie, ioe. E le galo ia te au ia le susuga ia ia Milavili mai le afioaga o Salemoa i na aso, a, o le upu lava lea a le toeaina lea e teu pea i lou loto. Ioe. Ona o au o se tagata sa faapena ona, ioe, o se tagata ulavale tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. Ona saasaa lea o le susuga ia ia Milavili ma faapea mai, Amo, toeitiiti lava ou faaigoa oe i se vaisumu se i e oti ai. Ia, ia, e le galo ia, ia, ia lagona ma upu foi a lea foi toa o le tulaga o aoaoga i lou ola taumafai. Faapena le susuga ia Tipeni, le sa avea foi ma faiaoga i lou tagata, ia ua fai i lagi folauga a nei toa o tulaga e pei o te manatu ai. Ia ma le anoanoai o alii ma tamaitai sa o latou faafaileleina ia le ola taumafai i aoaoga a o i ai i le vaitau o aoaoga. Ioe. Mea la lea, e molimoli ai, avea lou leo faatauvaa Samoa e ma lau faafogafogaaga e molimoli ai ia le tatou faamalo ma le faafetai i le vasega o faiaoga i totonu o le tatou atunuu ona o tulaga ia ua agai ai e latou te aoaoina sou alo ia ma sou atalii aua se lumanai manuia mo nei ma a taeao. Ioe. Ia ua lava na news brief i lau faafogafoga Samoa e. O le a tao i le autū o le, o le ta polokalame na mafua ai. Ioe. Ua maea le fonotaga a le ta atunuu i lenei vaitau seia aulia le aso 2 o Tesema o le masina mulimuli o le tausaga lenei. Ioe. Ae sa ou taua Samoa e i le aso Lua ma le ta mafutaga. O le aso lenei o le a ou toe talanoa i ai i le Tulafono e pei ona pasia i le 2008, le la TRA 2028. Ea, mafua i se a? Aua foi o le afioga i le Minisita ua tulai mai nei i le fetalaiga ia Leatinuu, po o le afioga i le Faumuina Wayne Fong, e ia te ia tonu lava mataupu ia. Ea, e le o toe po la ma le e Samoa e ma lau faafogafoga i tulaga i felafolafoaiga, aua sa tulai mai ai le afioga ia Lautafi. Ioe, i le paeaiga na se i mavae atu nei, lea foi sa ia faatinoa tulaga pei ona i ai le tatou vaalele, lele o lo o faapena ona tūtū pea i Ausetalia. Ioe. Ua tatou maitauina tulaga e pei ona i ai felafolafoaiga, ioe, i le tulai mai o le sa avea ma Minisita o lea Matagaluega, ia ma le tali atu a le fetalaiga ia Leatinuu po o le afioga i le Minisita i le taimi lenei. Ioe, o se tulaga lelei tele mo a'u ma la'u maitau, aemaise lau faafogafoga tapuai Samoa e, aua foi o le faamanatu, ioe, ma le tuumumusu e maua ai ia mafaufauga lelei o le ua tulai mai i le foe o lea Matagaluega ma lea Matagaluega. I afioga i alii Minisita aemaise lava ia le afioga ia Leatinuu. Ioe. O le afioga i le alii Minisita Samoa e, na uluai tofu i totonu, ioe, o le malae o upufai o le ta Malo i le paeaiga na se i mavae atu nei, 2016 i le 2021. Ioe. Na tulai mai ai ma ia tauaveina ai i lalo o lona suafa o le Faumuina, ia, mai Lefaga ma Faleaseela i le afioaga o Gagaifo. Ioe. Ona o tulaga e pei ona i ai ia le itumalo sa tulai mai ai foi i lea vaitau, ia, lea sa taua o itumalo tulata i le taulaga. Ioe. I lona tulai mai ma lona agai i le faiga palota i lea vaitau Samoa, o ia o se sui tutoatasi. Peitai ane, ia, sa faapena ona tautino e le afioga i le alii Minisita tulaga i le tauanau o ia e le susuga i le Tuilaepa, ia ma faapena loa ona tofu i totonu ma avea ai ma sui o le HRPP. Ae o le a le mea na tupu? Na toe tuli ese, aua o le upu tuusao, ioe, e le i faapea na faamavae, ae na tuli ese, ioe, na faamutaina tulaga o le mafutaga lea ma le osigafeagaiga lea a le fetalaiga ia Leatinuu aemaise le HRPP ma lo latou taitai, ona o tulaga i pili e tolu, ioe, i pili e tolu e pei ona vesia ai lo tatou atunuu, ia ma nisi lava o tele o mataupu sa faapena ona finauina e le sui lea. Ioe. Lea la sa mafua ai ona savali ese ia ma lona fiafia i tulaga e pei ona i ai le mafutaga lea. Ioe. Ia mo latou tutu faatasi loa ma le susuga i le Laauli a le Malietoa o le fetalaiga ia Olofiti Vaai, ia, ma fau loa ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua avea nei mo ta faigamalo. Ioe. Ma e faalo la ia le ta polokalame Samoa e, ia, i le lototele ma le lototoa, ia, o le afioga i le Faumuina, ia, po o le fetalaiga ia Leatinuu. Ioe. Ae, i tulaga e pei ona i ai ia le pili lenei, le Tulafono lenei o le lati loa Samoa e ma lau faafogafoga. Ioe. O le 2008 sa faapena ona pasia ai se tulaga faatopetope e le faigamalo a le HRPP. Ioe. Mafua i se a? Tulaga e pei ona maitauina ia le aapa mai o le faletupe o Asia. Ioe. Ma latou faatonuina ai ia le faigamalo i lea vaitau ina ia fai se fuafuaga i tulaga ina ia faamausaliina ai nonoagatupe o lo o faapea ona tagisa atu ai i le ta faigamalo. Ioe. Ma o lea sa faataamilo ai ia se fuafuaga ai lililo a le HRPP ma lo latou taitai, ia ma faatulai ai loa le lati roa 2008 Samoa. Ioe. O le lati roa 2008 sa sainia e le sa avea ma ao mamalu o lo ta Malo i lea vaitau. Ioe. Le afioga i le Tama Aiga, ia, le afioga i le Tuiatua, Tupua Tamasese Efi. Ioe, e le o toe po ma le i lea tulaga. Sa faapena ona ia sainia ona i le saasaaga le tama aiga, ioe, na ia toe finauina ai ia le amiotonu ma le sao o lona lagona na ia sainia ai lea pili, po o lea foi Tulafono, ona o fautuaga. Ea, ona o fautuaga ma le faatatopeina ona tuuina atu o pepa e na te sainia e le sa avea ma Loia Sili o le Malo i lea foi vaitau. O ai? Le susuga ia Aumua Ming Neng Wai. Ea. Tulaga lena sa faapena ona sainia ai ia, ia le Tulafono lea. Ae Samoa e ma lau faafogafoga e le o mafai na galo ia te au le 2018 ina ua malaga mai ia le Afioga i le Tuiatua i totonu o Aotearoa nei ma faia ai sana tautalaga i le Iunivesite i Aukilani. Ioe. Ma o lea tautalaga sa faapena ona ma o lea tautalaga a le Afioga i le Tama a Aiga Samoa e na, na ia tautino ai ia le tulaga o lona popole, ea, tulaga o lona faanoanoa i le pili lea ma le Tulafono lea ona o le tofi lea o oe Samoa, o le a? O ou eleele. Ea, e le o mafai la ona faagaloina e Papalii ia, ia le tulaga e pei ona saunoa foi i ai ia le Afioga ia Tupua i le 2018 i le i le pepa sa ia ta faapena ona faamatalaina ia i se fono a le Pasefika i totonu o le Iunivesite o Aukilani. Ia. Samoa, e ala na ou naunau e toso mai lou finagalo ma tatou talanoa i le tatou faletoso i le mataupu lenei o ou eleele mo tatou fanua leaga e faigata o le tofi o oe le Samoa ma o le tofi foi o a'u le Samoa. Ea, ua manino le ala faigata sa uia ma asaina e outou tuaa ma o tatou matua. Ua manino i lau tapuaiga Samoa. Ea. Ae ina ua faatulai mai ia le tulaga i le Tulafono lenei, ma o se popolega lena ia Papalii lenei e talanoa atu ma lau faafogafoga, aemaise le toatele o le mamalu o le atunuu sa faapena ona talosaga mai ina ia tatou talanoa i le mataupu lenei. Ia, tele tele. Tau lava ina ou faatepa oe Samoa i le tulaga e pei ona i ai ia le lalelei o le palataiso i totonu o Lefaga ma Faleaseela i le afioaga o Matautu. Ioe. Tulou lava le afioaga i le, le afio o Tama Suafa ia te oe le malu ma le mamea aemaise foi le paia i le usoalii ma le mamalu ia te oe Salelealii. Tulou. Ae ua ou aumaia lea vaega eleele o lea foi afioaga, aemaise o suafa e patino ia a i latou le eleele lea ua faatuina ai nei ia le faletalimalo o le Return to Paradise. Ioe. O la'u lui, ioe, i tupu ma tamalii o lea afioaga e ao ona matua'i toe silasila toto'a i le umi o le lisi, matua mai o le lisi, aemaise o le faamalu o lo o faamalumalua le faiga o le lisi. O le a le uiga o lau faamatalaga Papalii? Ua foi o i na fanau mai ai ia le polokalame fai a le SLC Samoa ma lau faafogafogaaga o a ou eleele ma o tatou fanua e faapena ona e finagalo po o le sao foi e finagalo e lisi atu i ni faipisinisi malaga atu i fafo, e ao lava ona saini ai ma le Minisita. E ao lava ona saini ai ma le Minisita. Ioe, ma o le saoga lena o le Tulafono. Ma o le faamalu lea lea e talanoa atu ai Papalii ma faafesiligia ai le amiotonu. Aisea? Aisea ua ala ai ona saini ai ma le Minisita? Ioe, afai e sau le Minisita mai ia, i Salafai, saini le eleele e patino i le tagata i Tumua, a, e tele le faafesili Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. Ioe. E ao la ona tatou tuumumusu ma ave se tatou tuumumusu i le faigamalo ua tulai mai nei, se i toe silasila ane. Mafua i se a? Tasi lea vaega o le anavatau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, eleele. Ioe, aemaise le Tulafono lenei, le la TROA 2008. Tasi lea vaega e le mafai ona faagaloina. Ioe, e faalogologo pea ma faitau pea Papalii i tulaga e pei ona i ai le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mea lea lau Afioga i le alii Minisita ua e tulai mai, afai ua e tautino o oe o le toa vivini i totonu o le Maota Fono o Samoa, aemaise lou itumalo i lau finau ma tulaga uma e pei ona i ai, e le gata o le gataifale, a o tuamaota ma tualaoa, e faapena le naunautaiga o Samoa atoa. Ea, e ao ona toe silasila ae i tulaga e pei ona i ai. Ioe. Ae se i faafofoga lava Samoa i se tasi lenei o lagona o le Afioga i le Tama a Aiga. Ioe. Lana Afioga i le Tuiatua, Tupua Tamasese Efi, sa ou nofo pea ma ou faalogologo i ai, e agai lava i le mataupu e pei ona tatou talanoaina. Usi mai lau faafofoga Samoa. E tietie ia latou la e feoai i taavale ma faapena, le tietie i le lautele o le atunuu lea e amoina nei le mea lea, lea ou te fai atu ai. Ioe. Ia na e mafaufau nei i toeaiina nei, lea ua e oo lava i tagata nei ua eli ane i tugamau, ia e le i oo i taavao, e le i oo i tali faaulufale, e le i oo faapea a mea ua au muamua po ua i ai se tigaina, aua e fia tausaga o fai lea mea. E mama, e mama i le mafaufau o le tagata, e le i tigaina, e le i alu se ola o sona matua i mea nei, a o e na tautiga, aemaise lava ina ua lote lelei, aemaise ina ua ote, ote. Aua o le uiga tonu o le mea lea, o lona uiga, i nei aitalafu tetele ua fai, a la e te iloa i lau faautautaga lona uiga. Afai o lona uiga ua oo i le alu i le solitulafono i tupe palapala, tupe eleelea, ia o le tuluiga lena o faiga mea. Lona uiga ua tele le tulaga faaletonu lea e le tei na alu atu i se mea. A o lau faafiga la i ai lea e te fai mai nei, e sao. E le i ai ni fale tetele faapea. E le i ai ni malae vaalele, ia, avane le malae vaalele la i o. Afai nei se cost benefit o le malae vaalele la i e te iloa e maua ai se profit. Ia, avane la lena, lea ua uma nei le malae vaalele la toe fai oe i Aleipata. E maua ai se profit. O se tasi lena o vaega o le sasaaga a le Afioga ia Tupua. Ioe. Na ia taua ai e le gata o le vaalele i le gau, o le isi vaalele i luga o le isi, le isi gau, ae aafia ai eleele. Mafua i se a? Ona o le totogiina o lea gau ma lea gau Samoa. Ioe. Ua manino tulaga uma e pei ona i ai i lau faafogafoga Samoa i le taumafai atu o la outou auauna. Ioe. I lou talitonuga maumaututu Samoa e ma lau faafogafogaaga e ao lava ona aua ne i o tatou nofoai. E ao ona tatou tuitui pea i le faigamalo ua e filifilia. Ioe. E ao ona tatou tuumumusu i ai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o le Aiga Kapeneta, ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Mafua i se a? Leaga o le tofi o oe Samoa. O le tofi foi o Papalii, lenei e talanoa atu, o tatou eleele. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, o le a ou faaleoina. Ia lo tatou tuumumusu, ioe, auala atu i lana afioga i le alii Minisita. Ioe lau afioga e, i le alii Minisita i lau fetalaiga Leatinuu Wayne Ford. Ua ou ioe ma ou talitonu o oe o se toa manumanu. Ua ou iloa foi ma ou talitonu o oe o se tasi o taitai alofa. Ioe. E mafua i le a le faamatalaga a Papalii, aemaise i latou uma o lo o faapea ona lagolagoina le polokalame a le Tama Paua ae le polago. A, e iloa i a outou saasaaga, e iloa i le mataitusi ma le faaupuina o la outou anavatau. O le mea lea, o le a matou talia tulaga i lau Afioga i eleele ma fanua o le tatou atunuu, tautuana le lati ROA 2008, ua tatau ona tuu mai tua lea Tulafono ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Aiga Kapeneta, o outou mama na, ae o matou manaoga na, ioe, matou te molimoli atu mai le agaga faaaloalo o matou tagata. Ioe. Mafuaaga lea na ala ai ona sii aao le paia ma le mamalu o le 26 itumalo ua tulai mai e lagolagoina la outou faigamalo ona ua manaomia e tagata o latou eleele ina ia faapea ona toe faafoi mai. Ioe. Ia lea la ua e faafofoga mai Samoa, lea ua taumafai Papalii e momoli outou finagalo mo tatou lagona, e le gata o le Tamaitai Palemia, ae o le Minisita o Leipa, o Fanua ma Eleele, ia ma isi alagamanuia o le ta atunuu, le Afioga i le Faumuina po o le Fetalaiga ia le atunuu. Ioe. Tulaga i le vaalele, ia, e le o toe po malae i tulaga e pei ona faananau mai ai le sa avea a Minisita i lena nofoaiga ina ia aumai leaga o lona taimi sa ia faatinoina ai. Ioe. Ae ua a nei le tilotilo o le tulai atu a le faigamalo fou aemaise le Minisita e patino i ai ia le tatou vaalele le Afioga ia Faumuina, ia aemaise foi le fetalaiga ia Olo. Leai, taatia lemu, ioe, vaai le manaia o le mea lea, taofiofi lemu. Le gata ina ia saili le saogalemu o le vaalele aua le femalagaai o tatou tagata, ia ae o le tulaga tau tupe e faatinoina ai, ona o lea ua e faafofoga mai i le lagona o le Afioga i ia Tupua Tamasese, a, ia o nei vaalele, o le isi gau i luga o le isi gau, gau i luga o le isi gau. O le a le tali o le mea lea? O le gau i le gau, gau i le gau, e faapena ona mamulu ai le tofi o oe le Samoa, ma au le Samoa, o ta eleele. Ioe, o ta eleele. Lea la ua molita'i ai ia so tatou lagona ma se tatou tuualalo i le faigamalo, alofagia le tagi a le pumate. Ioe, alofagia le tagi a le pumate i tulaga e pei ona avatu ai la matou faatalaula. Ioe. Ia, Samoa e lou atunuu pele, a, ia o le ta polokalame lena i lenei aso. Ioe, pei lava ona ou fai atu, ou te le tuua oe. Pe itiiti pe tele, ia, se taumafaiga ma se motuga manatu ua maua e Papalii e tautua ai oe Samoa, ou te logologo puialii pea le paia ma le mamalu o oe lou atunuu pele. Ioe. Ae mai lenei taimi Samoa e, ia, e molimoli atu pea le agaga faafetai. Faafetai, faafetai tele. Ioe, i lo outou taliaina o le tuualaga a la outou auauna lenei faatamapaua ae le polago i totonu o outou maota ma outou laoa. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, ia alofagia e le Atua ia le soifua folau o le tatou atunuu. Ia taitai pea ia le tatou Tama o i le lagi i le tatou malaga faigata e pei ona i ai ia lenei vaitau o le soifuaga ona o faamai faigata. Ioe. Ae alofa tele la outou auauna faatauvaa mo oe Samoa. Ioe. God bless Samoa. And I love you, my dear Samoa. Soifua Samoa, o la outou auauna lenei o Papalii, Fioivaa Taula Amo le Lua, ma le ta polokalame e faifaipea, Tamapaua ae le Polako. Soifua ma ia manuia oe Samoa.